Tvær flugfreyjur standa á flugbrautinni á silfurháum hælum með bera leggi í sérsniðnum baðfötum með sleipan varalit, önnur slóvakísk en hinn bresk og halda sverar slöngur sem úrgengur upp í glæran himininn, meðan af honum fellur soundtracki úr Moulin Rouge og þá meinum við ekki næturklúbbnum heldur stórmyndinni eftir Baz Luhrmann, því hér eru stílistar að störfum og þeir hafa hætt við að nota fjaðratreflana en hrópa látið frussast og stúlkurnar sem eiga ekki hlæja of mikið út af blossinu, herðatakið og myllukólinn magnast og útiteknir grándstarfsmenn í skærum sveppbuxum skrúfa betur frá vatninu svo Stanka og Charlotte sem prýða mars á almanaki flugfélagsins enda með að brjóta neglur því hér sprautast fram heimspeki sem stingur sjálfan hversdaginn á hol en munum samt að ört stífnandi slöngurnar þær eru alltaf á vegum strákanna. Yes, exactly. This is what they said. That's silence. Thank you. The shortest poem in the book is called Cocaine. Veturinn sígur langar línur af lausamjöll í nösina. And I ran it through Google Translate. Thought it was simple enough for the machine. And Google Translate said, cocaine. Winter sucks long lines of loose snow in its nostril. Yeah, alliteration is exactly the same in Icelandic and in English. If you use Google Translate, but I am not sacking my translator anyways. Her name is Sara Braunsberger, and I thank her for the translations of this. This is from a long poem called, Bréf frá Bordur búin að storma, but I forgot the English title already. It is Letters from the City of Veiled Storms. Not whale like whales in the sea, but with a V and an E and an I, like, you know, like women put in front of their faces in some places, veiled faces, but this is veiled storms. So it's a letter from Buenos Aires, from a young woman to a man or a series of men in Sweden. And the English translations are not from the same parts as the Icelandic all the time, so it's just random. Ég vona að þú sért í þínu elementi í eldspýtulandi, minn Emil. Á kvöldin þegar kakkalakkarnir skokka undan silfurlensku rúminu og ég elti þá á röndum með sandala sem ég festi mér í stríðshrjáðu smáríki finnst mér þú heita Anton. Ég man illa nöfn, Emil. Allir vilja vera einhver, en erfiðast að vera enginn. Ég vona að þú sért í þínu elementi efst í haustinu, þótt ég skilji vel hvernig skaflarnir geta farið með grænu buxurnar, menn verða þöglir af minna tilefni, sjálf fyrir ferða minna fótgangandi, tristi fáum, ég held á klínsku bréfi sem ég hef klossrifið og skordýrin hanga í augnárunum. Ég vona að þú sért í þínu elementi í eldspýtulandi. Hér slokknað á flestum týrum, en þó, ef þú legðir eyrað á hvítum rimlunum í hylkinu mínu myndið þú skynja auðheyrilegt sigg sem frumstæða versjónin af músík. Ég verið nógu lengi til að sjá hvernig mannskepnan tærist inn að rót ef hljómsveitir þagna. Það október Anton og ég alveg að koma. Stundum segja strákar að ég sé með langa tungu. Ég fletti því upp í draumráðningabókum með tungunni. Það merkir, þú munt leggjast í langferðir. En vitaskaltu að ef þú rífur þig upp rótfastan verður þú æ síðan í vandræðum þegar þú leggur frá þér feðartuskuna, ég að segja það drengur,
Þar sem þú stendur hamingjusamur og strekktur á skakkri bæjarhellu eins og sundurnagað hundskinn og kjaftstopp. Samt get ég trútt talað. Fjarskinn teygjanlegt hugtak eins og sjá má á hversdagslegri athugun. Hér, þar sem dauðir forsetar eru grafnir upp svo hægt sé að höggva þeim hendur. Hér, þar sem kastarálur glymja eins og höfuðbein og hár vex í handarkreikum, skandinavíski mínimanismin samt allt að drepa. Rúmið mitt þannig ekki suður-amerískt heldur suður-sænskt. Tvíeykið sem barða hingað upp var samt homopar frá Mendoza, það telur. Eldspýtur eru tálgaðar úr málustóla trjám, ekki satt, Anton. Ég með spurningu af því tilefni. Ef tré fellur djúpt í skógi og lendir í glitrandi lausamjöll og enginn heyrir að falla, en púðrið þyrlast upp fyrir 1000 krónur, fjall á tréð. Ég skil ekki hvers vegna allar anekdótur kalla á skilning. Læknaskrift kallar líka á skilning. Ég ríf alla jafna ekki bréf, ég fer vel með pappír. Mér finnst samt skrítið. Í ljósi þess að við horfum á sjálf okkur innan frá, annað væri illmögulegt, já, þá finnst mér skrítið að við sjáum ekki krabameinið koma. Sjáum ekki hægðatreflana myndast, sjáum ekki hvernig þursa bítnikið safnar kjarki að það tekur sig upp. Ég meina, við erum innan í okkur, Anton. Við erum á fundunum þar sem hrukkurnar eru ákveðnar og afhendar, fellingarnar, marbultirnir, kýlinn. Við komum samt alltaf á fjöllum. Ég með spurningu af því tilefni. Ef enginn heyrir tréð falla, fjall þá tréð. Ég sé ekki hvernig mér líður á löngum köflum nema aðrir sýni mér það. Grátandi börn á flugvöllum birta til dæmis mjög mikið angur. Ég tengi við það, þá tengi ég Emil og síðan ég fekk bréfið dreymir mig augu sem snúast 180 gráður í tóttunum en þig. I hope you're in your element there in the land of matchsticks, my dear Emil. At evening, when the cockroaches trot out from under my silver-landish bed and I go after them with the sandals that I purchased in a small, war-torn country, it seems to me your name is Anton, and not good with names, Emil. Everyone wants to be someone, but the hardest thing to be is no one. I hope you're in your element, there in the land of matchsticks. Here nearly every flicker has gone out, yet if you laid your ear to the white rungs of my frame, you would perceive a distinct sick, a rudimentary form of music. I've been here long enough to see how the human creature withers to the root if orchestras fall silent. It is October, Anton, and I am almost there. Around Christmas, especially on Christmas Eve, John, I think of Easter. See, there's always such an intense silence right before the church bells, as if something were lost, deceased. Slipped from a slackening palm, and reverently we all stand waiting for the shower of sparks as it shatters on the shining ice. It is like a resurrection, the passion. Of course, I saved the proverbs from the hollow chocolate eggs, because it means everything that something be in the black hole, in the void when everything is riddled to pieces. Now someone's playing a xylophone inside my frame. Sick, sick, sick. Anyway, I don't see why they don't raise the fare on the buses here to cut down on profiteering. I have seen women panicked, buying 90 centavos in coin for a 10 peso bill, just to catch the bus. The cobbler won't make change. The corner store won't make change. The crack dealer won't make change. The pizza delivery man can't make change. There is no shortage of money here, just of coin. This same dilemma has me off kilter now.
I want to write you one-liners, but have none in me, bubbling over. Do people sometimes tell you that you're fat? Lucas. I thought at the very first, before we met, that you were blonde, blue-eyed and oafish, but these suit better, these black feathers. Ravens turn up everywhere, I guess. I hope you're in your element, but I do worry about the hole in your heart. I wish you gave more away. Cried even. Silent type, fine. But you know, someone recently told me, and this is vastly amazing, that water stores information. They say that water is the flash drive of the future, that innumerable cubic centimeters of water remember everything that ever happened because water is never new, it is always the same. Right, and you know floppy disks are obsolete, microchips are next. They say that the times are preserved in water, but then the question arises, how long can water remember? When will new information override what's already there? These are unanswered questions, Lucas, and I'm not about to ask you, or aren't you the ones who dance around at water's edge with burning candles in your hair like crowns of thorns in order to forget? Hér einungis 2 hurðir, svo eystri vísar inn, hin út. Ég læt sem dagurinn í dag sé sá síðasti íhuga hvað ég myndi taka mig fyrir hendur ef þetta væri í alvörunni síðasti dagurinn. Og í það fer svo mikill kraftur á endanum komið kvöld. Komið moskító grillkvöld á svölunum og tunglið ljómar, stólarnir eru á ýmsum gerðum og kunningi minn sem heldur á kjöttungunum við glóðirnar sögulega hress og segir að Chile rími við smíle. Fólk í flugvél hlær undarlega. Ég veit þetta því ég ferðast víða, það hlær grunnsamlega lengi og svona sér hrætt. Ég segi, það ætti að pröfa að senda flöskuskeyti Emil, sem næsti bæri við að fyrirfæra sér. Kaldar hendur í kaldan sjó, þá skynir maður allt. Þá kemur í ljós að heimsmiðjan heldur ekki lengur. Nattlíkanir hrekkur sundur eins og kjaftur, þú þokast upp, ég niður, það gliðnar á milli okkar Emil, gapandi kjaftur með skorpnaðar varir. Sjáðu hvað gerist ef við ímyndum okkur fjarskan, Jemelans landrek. Mér finnst það ætti að kallast fleigskurður þar sem sjórinn fæðist. Don't tell anyone, Carl. But sometimes I buy myself extra large blouses. It is only prudent. They'd come in handy if I got pregnant. I am, loosely speaking, in my element. This is the city of the frail, city of the strong. Fyrst baða mæður börnin sín, svo snýst það við, Kalli. Þú getur kallað það fegurð, samlíðun, en mér finnst að birta brestina í lífinu. Ég vil ekki hálfdrukkna í lófum sem ég leiddi yfir götur þegar ég var enn teygjanleg í nárunum og vöst til drykkju. Ég með önnur plön, ég legg á ráðinn að ganga í klaustur fyrir örvhenta í Færeyjum suðursins, Falklandseyjum, þegar ég hef verið skorin upp. Það október, Anton, og ég alveg að koma.